Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunarput nunatut aatsitassarsiorfissatut pilerigineerutilerpoq. Tassami Kalaallit Nunaata aatsitassarsiorfissatut orniginassusaa 2013-imi annertunerusimagaluarpoq, soqutigineqarnerpaat akornanniissimagaluarluni. Maannali nunarsuarmi aatsitassarsiorfissatut piukkunnaatillit akornanniikkunnaarpoq. 2013-imi Kalaallit Nunaat aatsitassarsiorfissatut soqutigineqarnerpaat arfineq-aappaattut inissisimagaluarpoq. Ukiulli sivikitsuinnaat ingerlanerini, tassa 2016-imi, soqutigineqartut 55-iattut inissisimalerpoq. Tassa nunat soqutigineqartut 48 ammut qaangerlugit inissisimalerluni. Kalaallit Nunaata aatsitassarsiorfittut orniginassusaa annertunerulersinneqaqqissappat politikerit suliassaqangaatsiarput. Politikerillu aatsitassat pillugit ukiunut 20-nut tulliuttunut politikkimik siunnerfilersuisariaqalersut sulinermik inuussutissarsiutillit siulittaasuata piumasaraa. Piffissami matumani Kalaallit Nunaat aatsitassarsiorfiunngilaq. Aatsitassarsiorfigineqarnissaalu aatsitassarsioqatigiiffinniit ornigineqarpallaarani. Siullermik assorsuaq uggornarpoq taamatut avataaninngaanniit aatsitassarsiorniarlutik soqutiginnittut appariarsimanerat. Kalaallit Nunaata aatsitassarsiorfissatut soqutigineqarnerata appariaateqarnera assigiinngitsutigut peqquteqartinneqarpoq, soorlu Kalaallit Nunaanni akileraarusersueriaaseq, royalty tassa akitsuusiineq, avatangiisinut inatsit. Ataatsimut oqaatigalugu aatsitassarsioqatigiiffiit Kalaallit Nunaanni aatsitassat pillugit qanoq politikkeqartoqarneranut paasinninneq. Maannakkut naalakkersuisooqatigiinngortut isummerput imaluunniit isumaqatigiipput isumaqatigiinngissutigineqarlugu uranimut tunngasoq. Isumaqatigiinngissuteqarnissamillu isumaqatigiinneq sunniuteqangaatsiarsorineqarpoq. Assersuutigalugu arlaannik aatsitassarsiorniarlutik qinnuteqarunik. Taannalu aatsitassarsiorfik uranitaqalaarpat. Taava naluaat taamanikkornissamut soorlu piiaanissamut assersuutigalugu qinnuteqassagaluarunik qanoq isummertoqassanersoq. Taassumaannarluunniit aatsitassarsiorniartut soorunami nalornilersissavai. Nalornisoqalersinnaaneralu sulisitsisuniit ilimasuutigineqarnikuureersimavoq. Vi havde nok forventet, at Qisuariaateqartoqarumaartoq naatsorsuutigisimavarput. Isumaqatigiinnginneq pillugu taamatulli annertutigisumik kinguariaateqartiginera tupaallaatigilluinnarparput. Det kommer bag på os. Kalaallit Nunaatalu aatsitassarsiorfittut soqutigineqarnera appariartuinnartinneqassanngippat sukumiisumik eqqartueqatigiittoqartariaqarpoq. Men det er et klart signal om, at Matumani tikkuunneqarpugut ajornartorsiutip qiterpiaa pillugu aatsitassarsioqatigiit peqatigalugit ataatsimut eqqartueqatigiinnissamut. Bedre sammen, sådan at Grønland Eqqartueqatigiinnerlu ukiunut 20-nut tulliuttunut aatsitassarsiorneq pillugu siunnerfiliiffiusariaqarpoq. Taamaattumik isumaqarpunga pingaaruteqartoq ajornanngippat aatsitassarsiornermut tunngatillugu Inatsisartut tamarmik isumaqatigiillutik ukiuni tulliuttuni 20-ni pilersaarusiortariaqartut qanoq politikkeqassanerlutik. Nunatta aatsitassarsiorfissatut piukkunnarnerulernissaa anguniarlugu Naalakkersuisut sulissuteqartut aatsitassarsiornermut naalakkersuisoq oqarpoq. Nunatta piukkunnarnerulernissaa anguniarlugu nunat allat aatsitassarsiornermi nunatsinnut unammillertuusinnaasut nunattalu assersuuffigisinnaasartagaasa aatsitassarsiortunut sullisseriaasaat qanoq innersoq Naalakkersuisut maanna misissortikkaat aatsitassarsiornermut naalakkersuisoq Múte Bourup Egede oqarpoq. Qanoruna iliorsimagamik uagutsinninngaanniit immaqa aningaasaliiffigineqarusunnerusarpat taamaalilluta unammilleqatigiinnissaannut taakkua unammillernissaannut nunattalu orniginarnissaanut aamma aqissuussinnaanut taamatut inississinnaavarput. Qinnuteqarnermi sulinerup, suliaqarnerup qanoq sukkatigisarneranut misissuivugut, nunattalu taakkua akornanni qanoq inissisimanera aamma misissortigu. Taassuma saniatigut aamma akileraartarnikkut assigiinngitsutigullu inissisimanerup misissuataarlugit aasarpisarpugut. Taamaalilluta nunatta taakkununnga nunanut unammillertigisatsinnut tulluusarluta aammalu immaqa pitsaanerulernissatsinnut anguniagaqarluta inissinnissarput suliariniassagatsigit. Aatsitassarsiornermik immikkut ilisimasalik Ujarassiooq Ole Kristiansen Skype-ikkut pingasunngormat attaveqarfigaarput. 2013-imi nunarput aatsitassarsiorfissatut soqutigineqarnerpaat arfineq-aappaattut inissisimagaluarpoq. Ukiulli sivikitsuinnaat ingerlanerini, tassa 2016-imi, soqutigineqartut 55-iattut inissisimalerluni. Ole, tamanna qanoq ilungersunartigiva? Tassa taanna assut ilungersunarpoq. Tassa imaakkami ulluinnarni aatsiassanik maani misissuisartut pisinnaanngillat Naalakkersuisunut imaluunniit pisortaqarfinnut assigiinngitsunut maalaarutiminnik apuussissallutik assigiinngitsut pissutigalugit. Taamaattumik uani una misissuineq pingaaruteqarluinnarpoq imaakkami selskabit tassuuna atertitaanngikkaluarlugu maalaarutigisassatik saqqummiussinnaagamikkit. Taannalu misissuineq sukumiisorujussuuvoq, tassa inuit tunuliaqutaasut pikkorilluinnartuupput. Aammalu Kalaallit Nunaat kisiat misissorneqarpoq, nunarsuaq tamaat misissorneqarpoq. Tassanilu Kalaallit Nunaat uuttorneqarluni ajorseriangaatsiarsimasutut. Aap. Ole, nunarput aatsitassarsiorfissatut soqutigineqarnerata apparnerani suliffeqarfinnut aatsitassarsiorusuttunut qanoq kinguneqarpa? Tassa ukiuni kingullerni malunnarpoq aatsiassani nunatsinni misissuerusunneq appariarnikuusoq. Ukiuni makkunani taamaallaat annikitsuinnarni misissuinerit ingerlanneqarput. Pisariaqarluinnarpoq ukiuni tulliuttuni aatsiassani qalluiffinnut taanna pilersitissagutta. Taava aatsiassani ujarlerneq annertunerussuanngortariaqarpoq. Ullumikkut immaqa ukiumut 100-miluunniit missaani taamaallaat atorneqartarput ujarlernernut. Kisianni tassa annertunerussuarmik inissinneqartassaavoq. Taamaattumik neriuppunga una tusarluarneqarumaartoq. Nunarpummi aatsitassarsiorfittut soqutigineqarnera qaffanneqassappat politikkikkut qanoq iliortuartariaqarpa? Tassa ullumikkut ingerlatseriaaseq oqimaatsorujussuuvoq bureaukratiskiulluni, tassa allaffissornerujussuulluni. Taamaattumillu ingerlanniakkat kingusinaarlutik aallartinniarneqartarlutik. Isumaqarpunga eqqaanerussumik periarfissat takkukkaangata sukkanerusumik, uumarinerusumik periaaseqarsinnaanerput taanna amigaatigigipput. Taamaasiorsinnaasuugutta periarfissat massakkut qaangiutereersut iluatsinngitsoortut immaqa iluatsissimassagaluarput. Lars Emil Johansen namminiilivinnissamut isumaliooqatigiissitami siulittaasunngornissamut sassarniarani ullumi tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Marlunnik atorfeqarsinnaanera pillugu piffissami sivitsortumi oqallisigineqarsimanera sassarniarunnaarnini pillugu nalunaarummini tunngavilersuutigaa. Lars Emil Johansenip marlunnik atorfeqarsinnaatitaanera Inatsisartuni qinigaanerup misilinneqarnissaanut ataatsimiititaliami amerlanerussuteqartunit tallimanngormat akuerineqaraluarpoq. Maannali Siumumit innersuunneqarsimagaluarluni siulittaasunngussanani Lars Emil Johansen nalunaaruteqarpoq. Meeqqat atuarfiini oqaatsitigut atuartitsissutini atuartut amerlavallaat karakteriluttut 2016-imi naggataarutaasumik misilitsinnerup takutippaa. Meeqqat atuarfiinit naggataarutaasumik 2016-imi atuartut misilitsinnerminni tuluttut allattariarsornermik saqqummiinermi angusinngitsut 32 procentiupput. Danskisut allattariarsornermik saqqummiussinermi misilitsittut 24,9 procentit angusinngitsut, Aviisa Sermitsiaq allappoq. Meeqqat atuarfiini danskisut tuluttullu ilinniartitsisussaaleqineq ilaatigut naggataarutaasumik misilitsinnerni karakterilunnerannut Aasiaat Atuarfianni Kammeqarfimmi peqqutaaqataasorineqarpoq. It's one of the most difficult texts of the ones that we've gone over. Ilinniarfissuarmi tuluttut ilinniartut uku naammassigunik pisariaqartinneqassaqaat. So he's just enjoying everything around him. Nunatsinnimi meeqqat atuartut danskisut tuluttut fysikkimilu pitsaasumik ilinniartinneqassappata ilinniartitsisut fagini taakkunani ilinniarluarsimasut pisariaqartinneqarput. Kammeqarfimmilumi fagini danskisut tuluttut fysikkimilu ilinniartitsisussarsiorput. Pisariaqartikkatsigu tuluttut qallunaatullu atuartitsisinnaasumik atorfinittoqarnissaa. Atuarfimmi pitsaasunik ilinniartitsisoqanngippat meeqqat naggataarutaasumik misilitsinneranni inernerit takuneqarsinnaasoq kammeqarfimmi pisortap ilisimaarilluarpaa. Tassa soorunami linjefagiunngikkaangamik, linjefageqarata ilinniartitsisut qallunaatut tuluttullu atuartitsiniaraangamik atuartunut tunniussinnaasaat killeqartarmat. Taamaattumik sapinngisamik linjefageqartunik atuartitsisoqarnissaa atuartut pingaartillugu taamani sunniussarsiortarpugut. Ajornaatsuinnaanngilarli. Tassami ilinniarfissuarmi ilinniartut faginit toqqaasatillutik danskisut tuluttullu immikkut ilinniartitsissutissatut toqqaasartut ikippallaartartut tamanna ilinniarfissuarmi pisortap iliuuseqarfiginiarpaa. Ilinnialerlaat tuluttut danskisullu immikkut ilinniarnissaanik toqqaatinniartarpagut. Ilinniartitsisooreersunut ilitsoqqussaarinnagu danskisut oqaatsit aggustimi diplomuddannelsemik taallugu ilinniartitsissutigisalissavarput. Ilinniartitsisooreersullu danskisut immikkut ilinniartitsisussatut pikkorissarsinnaavagut, nalinginnaasumimmi ilinniarneq sivisoorujussuuvoq. Did that make a difference from the way that we Ilinniarfissuarmi ukiup aappassaani ilinniartut tuluttut immikkut ilinniartitsissutissatut ilinnialeqqaaramik 15-iupput. Maannakkut atuaqatigiit qulingiluaapput. A board game. And this would be an easy way to go about it. IMAK-ip siulittaasua Karl Frederik Danielsen marlunngormat pulaartigaarput. Ilaasortaasa fagit pineqartut ilinniartitsisuuffigilissagunikkit qanoq iliortoqassanersoq aperineqarami imaakivoq. Tassa ukiuni kingulliunerusuni maluginiarsimavarput aamma ilinniarfissuup nalilersorneqarnerani. Takusimavarput ilinniartitsisut, ilinniartitsisunngorniat oqaatsit taakku qallunaatut tuluttullu linjefagerissallugit qinertorsuusarsimanngikkaat. Aamma kisitsisit misissuataarakkit malugaara ukioq 2000 aallartinnerani qallunaat ilinniartitsisut. Tassaangajuttarput taakku qallunaatut tuluttut aamma fysikkimi ilinniartitsisuusartut. Ikiliartorujussuartut ukiuni kingullerni. Siullermik 2000 aallartinnerani 250 missaani qallunaat ilinniartitsisoqarsimavugut Kalaallit Nunaat tamaat eqqaassagaanni. Massakkullu ukioq manna 88-iinnaat Kalaallit Nunaata sineriaani ilinniartitsisuupput. Taavami qanoq iliortariaqarpa ukua ilinniartitsisuuffigilerneqassagunik? Tassa ilinniarfissuup iliuuseriniagaa kaammattornartorujussuuvoq. Aamma kaammattuisariaqarpugut, taavalu ilinniarfissuaq imatut iliortariaqarpoq. Siunissami qanoq amigaatit fagit assigiinngitsut taakkartorlugit pinngitsoornani Kalaallit Nunaata siunissaat eqqartoratsigit tassa atuartut. Taamaattumik suut amigaatigineqarnersut illoqarfinni assigiinngitsuni linjefaginilu soorlu aamma kammeqarfimmi amigaatigineqartut tusarpagut massakkut uani ersarissorujussuuvoq arlaannik amigaateqartoqartoq. Ukua ilinniartitsisunngorniat GU-qqaartarput, GU-rnerminnilu danskisut tuluttullu ilinniaqqaartarpaat. Sooruna ilinniartitsisunngorniat oqaatsinut allanut pikkorinngitsut? Tassa ilinniarfissuup nalilersorneqarnerani takusinnaavarput Kalaallit Nunatsinni assigiinngitsunik misissuisoqanngisaannarnikuusoq. Fagit suut amigaatigineqarnersut, aammalu atuartitsissutit suut amigaatigineqarnersut, taavalu aamma angusat eqqarsaatigigutsigit misissuineq atuarfimmut tunngasoq ingerlanneqarnikuunngilaq. Maannakkut kommunini qinersilerpugut, tassa atuarfinni assigiinngitsuni ingerlatsineq kommuniniippoq. Kisianni aamma suleqatigiillutik Namminersorlutik Oqartussat pinngitsooratik suleqatigiittariaqarput. Taavalu ilinniarfissuup nalilersorneqarnerani tikkuartorneqartoq atuarfeqarnermik ingerlatsineq arlaatigut pinngitsoornani misissorneqartariaqarpoq sutigut tamatigut. Unammillikkami atuarfinni assigiinngitsorpassuupput. Taavalu ataasiakkaarlugit tikkuartorsinnaanngilavut suut aallaavigalugit angusaqarnerlutsitsineq ingerlanersoq. Uani ippassaaninnguaq aamma takullugulu katersiniartunik tusarparput niviarsiaqqut pingasuugaangata ataaseq atornerlugaasarsimasoq. Tamakku pissutaaqataanersulluunniit naluavut. Taamaattumik misissuineq ingerlattariaqarparput. Nuuk Imeq A/S-ip sulisuit 42-t 2018-ip naanerani suliffissaarunissartik suli ernummatigeqaat. Immiaaqqammi imeruersaatillu kuløritallit puui pillugit Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaata allanngortinneqarneratigut Nuuk Imeq imeruersaatinik allanik nunatta avataaniit eqqussuunneqartariaqalersinnaasunut unammillersinnaannginnini pillugu 2018-ip naanerani matusariaqalernermik kinguneqartussaassasoq Nuuk Imeq ilisimatitsivoq. Imeruersaatit immiaaqqallu puiisa utertinneqartarneri sungiusimallualigatta ilagaat. Imaammi sungiulluarsimalertigaarput Nuuk erngup tunisassiaasa puukuisa 98 procentii utertinneqartarlutik. Unammilleqatigiinnerulli aqqani tamanna allanngortinneqariaannaavoq. Imeruersaatimmi allat tikisinneqartalernissaannut politikkikkut takorluuisoqarmat. Takorlooruminaatsippara inuiaqatigiit taama ikitsigisugut, unammillerneqassagutta sunaluunniit unammillerneqaannarami isasarpat. Avataaniimmi tikisinneqartartut Nuuk Imermut unammillissagaluarpata maqitsivik imminut akilersinnaajunnaassaaq sulisullu soraarsinneqartariaqalissallutik. Uagut ernumassutigatsigu matuneqassappat aappaagumut decembarimi 18-ni suliffissaaruttussaassagatta allatulli. Oqartoqartaannarpoq unammilleqatigiinneq peqqinnartuusoq aamma niuernikkut. Maqitsiviullu allatigut unammillerneqaratarsinnaanera pillugu unammilleqatigiinnermut aqutsisoqarfik misissuereersimavoq. Vi lavede en rapport i 2012. 2012-imi nalunaarusioratta puiaasat allat atorneqarsinnaalissagaluarpata inuiaqatigiit aningaasaqarniarnerannut qanoq kinguneqarsinnaanersoq misissuiffigaarput. Pisiassallumi akikinnerulernerinik atuisartullu qinigassaqarnerulernerinik kinguneqarsinnaalluartoq paasivarput. Asulu puiaasat angissutsimikkut assigiinngitsorpassuit qinigassaалissasut paasillutigu. Flaskestørrelser, der kunne vælges mellem. Kalaallit Nunaannilu Brugsenip soqutigilluinnagaasa ilagaat nioqqutissanik amerlanerusunik nioqquteqarnissaq. Taamaattumillu utertitsisarnermut tunngasoq eqqarsaatigilluarneqarnissaa kissaatigineqarluni. Lige nu, der må man jo godt importere. Energidrinkit soorlu kold colat avataaniit maanna eqqussuunneqarsinnaapput. Sodavanditummi isikkoqanngikkaluarlutik ukiumut millionilikkaat eqqussuunneqartarput. Asulu puukui utertinneqarsinnaanngimmata pinngortitamut iginnarneqanngikkunik ikuallanneqartarlutik. Matumanerpiaq puiaasat pinngortitami mingutsitsinngitsut atorneqarnissaat piumasarisinnaasariaqarparput. Sodavandillu puukui utertinneqarsinnaasariaqarlutik. Taamaammat pisiniarfiutillit utertissanik isumaginnittarnissaanik Naalakkersuisut piumasaqaataat qillertuusagunik utertitsiviulersinnaanissaat siunertaralugu aamma allannguineqartariaqassalluni. Så vi får et ordentligt emballagesystem, der også gælder dåser. Taavalu tallimanngormat marsip pingajuani katersuiniarnersuaq saariartigu. 1.655.892 koruunit. Aningaasat taama amerlatigisut suliniaqatigiiffiup Nakusap KNR suleqatigalugu nuna tamakkerlugu tallimanngormat unnukkut katersuiniarnermi anguai. Meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarnerat Nakusamiit iliuuseqarfiginiarlugu aningaasanik katersuisitsipput. Aningaasanik taama amerlatigisunik tallimanngormat katersisoqarmat Nakusami aaqqissuisut tupaallaatigaat. Aningaasat katersorneqartut paasissutissiinissanut atorneqassapput. Nakusap katersuiniarnerani aaqqissuisut naatsorsuutigisimagaluarpaat 600.000 koruunit isertissinnaasallugit. Tupigusoqaagut taamatut tapersersorneqarata, kisianni aamma taama tupigusuppallaanngilagut, tassa ajornartorsiut ilaat siammasinnermik annertullunilu, taamaattumik tapersersuisut qujarutigivagut. Meeqqat tamarmik atornerlunneqarnermut illersugaanissamut pisinnaatitaaffeqarput. Ilaqutariinnut ilaatigut paasissutissiisoqassaaq. Angajoqqaanut, taavalu meerarsialinnut, meeqqanullu qanigisaasut. Tassa imaappoq inuiaqatigiit tamaavimmik qilanaartuutigissavaat, aamma meeqqanut attuisussaammat. Nakusamiit naatsorsuutigineqarsimavoq paasissutissanik suliaqarnermut aningaasat 600.000 koruunit naammassasut. Aningaasallu millionit missaanniittut sinneri sumut atorniarnerpaat. Tassa maaniippunga. Sipporuttoortoqarnavianngilaq. Tassa tamannguisa atortussaassavagut taakkununnga paasititsiniutissanut. Taamaallaat ukua ila suliassagut annertulipput, aamma pitsaanerusumik suliaqarnissarput naatsorsuutigilereersinnaavarput, tassami ila 1,6 millioninik qanoq paasiniutiliornissaq pitsassuarmik kinguneqartussaassammat. Nakuusamiit naatsorsuutigaat paasissutissiinerit ilaatigut filmeeraliaasasut. Annersup tunniussai. Uagutsinnut sunniuteqarnerpaasartut tassa imaappoq assiliisut aalisut tassa filmiliaaqqat. Taamaattumik taakkuninnga sananissarput aamma naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Nakuusa meeqqat atugaanik pitsanngorsaaniarluni suliniaqatigiiffiuvoq. Taakku misilittagariliikkatik atorluarniarpaat. Nakuusakkut paasititsiniutilioraangamik inuiaqatigiinnut misissuigaangatta 90 procentiinik apuuttaramik. Taamaattumik ukua naatsorsuutigisinnaassavagut aamma pitsassuarmik suliarissallutigit. Marsip ulluisa arfineq-pingajuat tassaavoq nunani tamalaani arnat ulluat. Naligiissitaanissaq pillugu arnat sorsuuteqarnertik ullormi matumani malunnartittarpaat. Sorsuuteqarnerli sammissanngilarput. Tassami timersuut CrossFit ullutsinni tusarsaaleraluttuinnartoq arnat peqataaffigilluartarpaat. Timersortoqartillugulu arnat angutillu naligiipput. Timersornissaminut piareersarpoq. Kivittaagassaami oqitsuinnaanngillat. Nina Skydsbjerg Jacobsen crossfitsertarpoq sungiusimalluarlugulu. Uanga arnaanerusutut misigisarpunga oqimaatsunik kivittaarisinnaagama, soorlu nammineersinnaasutut misigisarama maani træneraangama. Crossfitsertartoq nukkassimaqisoq ukiut sisamat matuma siorna aallartippoq. Maannalu ima pingaartitsigivaa allaat timersuutissani taskimini piareersimatittuaannartarlugit. Timersortillunilu isikkoq pivallaarnagu assoroorsinnaanissaq pingaartippaa. Crossfitsertaleramalu isikkora eqqarsaatigivallaarnagu taamaallaat susinnaanera taanna ilungersuutiginikuuara. Aaku crossfitsertartut allat. Taakkua ilagaat 45-nik ukiulik Birgitte Høegh Lyberth. Ulluni makkunani nunarsuarmi crossfitserluni unammisaqattaarnermi Nuummi CrossFit Inuami unammisaqattaaqataapput. Birgittellu crossfitserneq ulluinnarsiutigilernikuuaa arnaassutsiminullu sunniuteqarnerarlugu. Imminut tatiginninnera annertusisarami crossfitseraangama. Misigisarama peqqinnartut inuuneqalertartunga taamatut. Maani CrossFit Inuami peqataasartut arnat amerlanerussuteqarput. Tassa 73 procentit missaanniittut arnaammata. Taamaattorli arnat angutillu tapersersoqatigiilluartarput. Det er en stor pærevælling. Akuleriaartorujussuupput, naligiissitaasutullu oqaatigineqarsinnaapput. Arnat angutillu akornanni unammisarput, sungiusaqatigiittarput, tapersersoqatigiillutik aamma ikioqatigiillutik. Nina suli kivittaariuartuarsinnarpoq. Ullumi arnat ulluanni arnat pisinnaatitaaffimminnik sorsuuteqarsimanerat Ninap nalunngilluarpaa. Taamaattorli ullumikkut nammineq inooriaatsimini malugivallaarneq ajorpaa. Maluginikuunngisaannarpara naligiissitaannginneq. Ila soorlu annerullunga imaluunniit minnerullunga angutiniit uanga soorlu inituallaanngilaq taanna uanga inuuninnut. Ataaserlu qularnanngilaq. Tamatta naligiippugut. Qassinilluunniit ukioqaraluarluta, qanorluunniit isikkoqaraluarluta, arnaanerluta, angutaanerluta apeqqutaanngilaq. Ami. Nunani tamalaani arnat ulluata pilersinneqarnissaa Københavnimi 1910-mi arnat ataatsimeersuarneranni aallartisarneqalerpoq. Siullerpaamillu 1911-mi arnat ulloqartinneqarput. Avannaanut allarluinnarmut, ila allarluinnarmut saariarta. Sumullu tunnganera tununni takuneqarsinnaalereerpoq. Tassa Uummannap eqqaani sikumi qimussertoqaannarneq ajorpoq, aammali imaalinerani sikukkut biilerluni angalanissaq periarfissaasarpoq. Alutornaannanngilaq, aammali suliartortut sipaaruteqarfigisarpaat. Suliartortut sapaatip akunnerata siuliani ilaaqatigaagut. Uummannap aqquserniit Sikumut ingerlaannartumik aqqariarta. Pissanganalaarpoq najummassimanarluni aallaqqaammut. Uummannamiit nunaqarfimmut saattunukaarpugut. Ruujorilerisoq Nukannguaq Ostermann suleqataalu ingerlaaqatigaagut. Taakku Ilulissaniit Uummannap eqqaanut suliartorput. Sikumilu biilersinnaanertik iluaqutigaat. Tassa soorlu assersuutigalugu ullaakkut iterpugut Illorsuarni. Taavalu Illorsuarni nuugaatsiakkoortut Uummanniarluta. Uummannammut apuukkatta biilinik Ikerasannut ingerlaarpugut, suliassagut suliariartorlugit. Uummannap eqqaani nunaqarfinnut timmisartuussisarnerit sapaatip akunnikkaartarput. Sikukkulli biilersinnaagamik pipallassinnaasarput. Nunaqarfiit tamaasa tikissagutsigit sapaatip akunnikkaarlugu taqqisarnissaq taanna taamaalillugu pinngitsoorpoq. Sikukkulli ingerlaarneq alianaarsaarfiorpasikkaluartoq eqqumaffigisassaqarpoq. Soorunalimi ilisimasalinnik ingerlatsisoqaraanni ajunngilaq. Aammalu Siku ukiut siuliinitut ikkunnaarnikuummat taanna soorunalimi nalunngisaqarluartunik ilaqarluni. Ullormut ingerlaarnerput naammassiartuaarpoq. Saattunut apuussimalerpugut, aqqutaalu ajoriinnagassaanngilaq. Maniillat eqqaassanngikkaanni ajoqutaasinnaasumik eqqaasassaqanngilanga. Uummannap sulluani biilerneq nammineq akisussaaffigineqartarpoq. Imaappoq politiit Sikumi biilernissaq pillugu immikkut akuersissuteqaqqaartariaqanngillat. Angallannermili inatsisit nalinginnaasut Sikumiikkaluaraanniluunniit atuuttut politiinit erseqqissaassutigineqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.